sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor edde oinno bidecor hóbor loiyóre házir ói giyé. Aijja 8 tarík Januari 2026, aijjar hóbor óilde Mongdu mare Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore hódor baáre zulum gorédde iín edde ICJ r kesor babote duni decottun toiyari ókkol gorédde iínor babote. Ar Amerikaye kessú dec ókkolore kobza goríbo buli hoi domki ókkol dedde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot zeén Mog bagiye Arkanor mare thon ókkol kobza goijjé de héttun Mongdu hóde yián ókkol da thon yiánot Mog bagiye tarar fósor mare golai bolla Rohingya ókkolore beca beci zulum gorér ar saf ókkol der, domki ókkol dedde dahá zar. Ziyán Mongdu thonor Cueza Auzu asé, yiánor mare 7 tarík Januari 2025 or din binna Mog bagir membor ókkol Auzu guñçare 100 foijjonto membore giddi dóriyóre Rohingya ókkolore ziín eskul ókkol asé, iínor mare zai, ziín tarar bútore góli bolla maa bola ókkol asé, iínor babote ekzonore, ek góror fise ekzon ekzon zaibolla bola zuri domki ókkol diyóre gorédde yiánore dahá za. Ziyán niki Mongdor Cueza asé, yiánot 100 foijjonto Mog bagi aiyóre, ziyán Cuezar ful asé, yiánottu dá endilla uttor dhikka ziín Cueza Keincong or ziyán niki ful asé, yián foijjonto agottún sairó dhakettún giddi dóri táikke, baade Rohingya ókkol ziín farar bútore asé, ítara baáre edde bútottún baáre honímikká niyol no gorón bon gorí felaiyé. Baade Mog bagi ókkol farar bútore góliyóre ek góror fise ekzon ekzon eskulor mare zaiyóre dola óibolla buliyóre endilla bola zuri kédaiyóre loigiyé, baade ek góror fise hámaka ekzon ekzon za foribó buli hoi. Ar ebbar binna 9 bazi ziín Mog bagir dhoóñr zimmadar ókkol baade héçe bisar goríya juri appue banai diyé de ítarare baade zibá Tabbe Rocid buli hoi asé híte ar farar OCMO appue baade 2 lombor miyo noimo Soyedul Amin Momong e hóde híte baade Mog bagir CMO zibá niki Basir buli hoi íte baade zibá niki Moloi Moksod asé, ítara beggílin eskulor mare zaiyóre, ziín niki Rohingya ókkol asé, ítarare boá garaiyé, boá garaiyóre hoódde, tuáñrattún ek góror fise ekzon Mog bagire manúic diya foribó, hámoká diya foribó, nodódde óite gile tuáñrar halot beca beci hóraf óibo. Ar héndilla hoiyóre domki ókkol diye hoódde, yiánore Rohingya ókkole hoódde dahá zar, baade Cuezar mare fara 13wan foijjonto asé, foila hissá hísafe ek farattún 10 zon 10 zon Mog bagir bútore gola foribó, baade héndilla mutabek saádde óite gile ziín niki Cueza asé, yiánottún 100 foijjonto za foribó, ar ziín Mog bagir héçe list asé de hé mutabek Januarir 8 tarike, yáni aijja dinor 1 baze Mog bagir héçe góli bolla dhakibó en hoiyóre hoiyé. Ar honímikká tuáñra farattún no niyoliyó, ar beçain zodi niyoliyóre honímikká zagói de óite gile góror mare asé de beçi íbattún aiyóre Mog bagire thinin diya foribó, ekzonor, ek góror fise ekzon diya foribó. Yáni aijja 1 baze aiyóre Mog bagir zimmadar ókkol dola óibo, femilir manúic beggílin ekzon ekzon aá foribó, ar tuáñra zodi dógoi de óite gile tuáñrare añára hálot buzáiyum, hondilla ódin añárattún tuáñra ere táki no faro fán goríyum. Osóde family cóno táke dóite gile Arkanor mare táki no faro fán endilla goríyore añárar torfóttun tuáñralla bóliyoré harbar goríyum, en hoiyóre Mog bagir torfóttun dómki diye hoódde yiánoré zana giyé. Eha Mog bagir héçe gólibolla ziín saf ókkol der iín aijja uggúa baze ki óiye no, iínor babote hoi fari. Eha Arkanot Rohingya koumor uore jinosaid goijjé dé Bormar military dá Mog miliyóre, ar jinosaid gorédde híinoré no ruke, rukónot nakamiyab óiye, ar nakamiyab óiye dé óiye, zen tará goijjé ítararé sáza doónot Bormar hókumot nakamiyab óiye dé yíanolla bóliyóre Gambiyar torfóttun songoriyóre International Court of Justice, ICJ mare zibá bisar diyé, ibár mabelaré aijja Januarir 8 tarík, Januarir 12 tarík lótiyóre 29 tarík foijjonto duní decór baade expert ókkolór, baade foriyadi ókkolór boyan ókkol ICJ e fúnibo dé, yiánor mare endilla Bormar kessú media ókkol ar Bormar ziín niki toloiye gorédde affúa asé, itará Rohingyar bodola tará faida hásil goríbolla kucíc gorédde dahá zar. Yáni hondilla dahá zar hoilé, Borma zodi kes yián hári zagói de óito gile, kes yiánor mare ICJ e ziín NUG baade PDF asé dé, itaráre hókumot hísabe mokoror gorít fare, ar ziín military council asé, itaráre endilla terrorist gang buli hoiyóre elan gorít fare, yáni real action hámaká loi zaibo endilla hoór. Ar híyanor mare añárar Bormar public beggúnottún kucíc gora foribó endilla hoiyóre hoór. Ar Rohingya ókkol endilla aijja bout bosór zulum hái aiyé dé, inor mare full stop bonibo, ar Rohingya ókkolóre gunári diya foribó, ar Rohingya ókkolóre wafes zonor mare duniyattún modot gora foribó, ar Rohingyar citizenship hári loi félai dé, inore wafes diya foribó, endilla endilla ziín niki asé, inore endilla elan gorér fúañti fúañti, ziín gobácakti ókkol asé, itará demand gorí diba mutabek óibo fúañti fúañti, Gembiyaye ziyán niki Bormattún gunári magibó kuçor muúntu yián be óibo dé. Eçé ziín Bormar dalal ókkol NUG asé dé, itará Rohingya ókkolóre yó dode fissá félai diyóre tará bos bana Rohingya ókkolóre faida hísabe estemal goríbolla endilla saiyé dé hísabe NUG yó ódode sorasor hosúrbon. Ar Rohingyar mabela inor mare NUG ziín niki party, NLD r party ziín asé, itará yó basaibolla kucíc goijjíl, kintu nakamiyab óiye. Duniyaiye sóiyi kanun diba niki asé, ibar ma lal hala basi no fare, diba niki hosúrbon asé, ibattún hámaká sáza há foribó. Ar NUG loiyóre añára Rohingya koumor ziín activist da leader kualar, itará gom kualaiyóre tará kessú fet falibolla kucíc goillé yó, sóiyi ziyán asé híyan hámaká duniyar bisare faisala goríbo. Eha ziín Bormaiye no, añára no gorí, añára híin endilla goijjí dé, eén goijjí dé, héen hoiyóre ziín Bormar team ókkol asé, itará toiyari ókkol gorér, ar Bormar torfóttun ziín law firm ókkol bidecór keriya goijjé dé asé, itarar torfóttun gobácakti inore wafes juab dibolla endilla toiyari ókkol, video footage ókkol endilla toiyari gorér, fúañti fúañti Gambiyar torfóttuno gobácakti ziín nizar híinore ya Switzerland or mare loi giyé goi hoódde yiánor hóbor faa giyé, ar hítarare hon torika loiyóre boyan dibo, ar keéngoríyore boyan dibo, tarare goijjé dé in detail, zendilla video baade document or mare hoiyé, hé mutabek ódode boyan dibolla, endilla toiyari ókkolo Gambiyar torfóttun gorédde yiánor yó dahá giyé, ar hítarare special facility ókkolo diyé, ar ziín gobácakti ókkol asé, itará Bormaiye Rohingya koumore hon hon torika loiyóre zulum goijjé, ar hoóñttu lodi goijjé, ar keéngoríyore zulum hín bordac gorí, honódilla jan basaiyóre Bangladecór mare aiccé, inor babote hás goríyore ziín gobácakti ókkol asé, itarar torfóttun boyan ókkol dibo, ar híinore wafes juab dibolla buliyóre Bormaiye toiyari gorédde héçe. Ehón asolot mare saá dóite gile duniyaiye pressure dileyó Rohingya koumorore zulum hótom no, military hótom ói zaile goiyó Rohingya koumorore lagatar zulum ókkol gorédde híinor documentation ziín asé, inore IIMM or torfóttun dola gorér, ar híinore champion wafes juab dibolla Mog bagiye ziín tará nathok ókkol gorér, inor report hísabe IIMM ore submit goijjé hoódde yiánor yó dahá giyé, kintu ziín sóiyi report asé híin IIMM e zane dé hísabe ítara honó ekkán kamiyabi hásil gorí no faribó. Kiyólla, ziyán sóiyi, yían sóiyi, golot ziyán asé, yían hámaka dhufi zaibói de, yíanolla buliyóre Mog bagiye ziín niki kucíc gorér, yíanor ma nakami. Ehá, ziín duniyar geopolitical power game asé, híin ammare Amerika ehón nombor 1 ammare óiye de hísabe, Amerikar ziín Venezuelar presidentoré dóriyóre liyanonor baade Amerikaye ehón kessú kessú decót mare hámla goríbo buli hoi domki ókkol der, ar híinoré kobza goríbo hoór. Foila sátot mare Amerikaye háilla boyan diyé de Donald Trumpe Greenland ziyán niki asé, yíanoré kobza goríbo. Yáto akerkar no fare de ói gile kini óile loibo, en hoiyóre hoór, baade ar kada Colombia, baade Iran, Mexico, Cuba. Ehá Colombiyaré yó domki der, baade Mexicoré yó domki der, baade Cubaré yó domki der, ar Iranoré yó domki der. Irane hoódde, añára ibár mare endilla mozbuti juab diyum, endilla hoiyóre Iranor torfóttun juab diyé. Ehá, ziín niki Venezuelar presidentoré dóri anonor baade Cinar torfóttun, Raciar torfóttun wapes eri dibolla domki ókkol, baade bodhila condemn ókkol gorédde híinor mare. Zibá niki Amerikar Secretary General, hás goríyóre Defense Secretary asé, ibár torfóttun hoódde, Amerikar militaryr ziín niki power ókkol asé, híinoré Venezuelar presidentoré dóribar cómmare duniyaye ar hás gorí Racia dá Cinaye dekíyóre dhorai giyé goi, ar tarár lou honó tommare no kúlibo, ar tarár gal bon ói giyé goi, en hoiyóre ítarar torfóttun hoór. Amerikar militaryre Donald Trumpor hókumotor mare iín bodolawu training professional hísabe endilla banar, ar Venezuela ziín niki mamela ókkol asé, iínoré hál gorónor mare Amerikar ziín military power asé, iínoré duniyaye dekké, yíanolla Amerika no de héndilla oinno zaga ókkolor mare ziín militaryr átiyar ókkol asé, iín bos bana kuta haitta Amerikar dóil powerful átiyar ola dec duniyar mare nái. Ar Raciar dá Cinaye Amerikar uore zuban oñl tulibar himmot no goríbo, endilla hoiyóre yó juab der. Ehá, ziyán niki Greenland asé, Greenland yíanoré Amerikaye hásil goríbolla buliyóre, kobza goríbolla buliyóre, duniyar muúntu hoór ar domki ókkol dedde, ziyán Amerikar national security lla buliyóre, Greenland ziyán asé, yíanor beca beci zoruri ar military héçe tainat gorónnan beca beci zoruri Yuruforé hefazot goríbolla. Héen hoiyóre hoódde yíanot zibá niki Amerikar foreign secretary Rubio, zibá niki Marco Rubio asé, ibá Denmarkor foreign minister, Greenlandor zibá Kobain Ouchokuen faiyé de zimmadar asé, ítarar loiyóre dol óibo ar híinoré kobza goríbo né no goríbo, híinor babote mocorattún result niyolibo de, ibáttun hoó zaibo, en hoiyóre hoór. Kiyólla goto hailla binna Amerikar presidentor torfóttun hoódde Greenland hoóde hían añárattú laibo, hían bicí doulot ola zaga, zaga híanottún ziín rare earth asé, baade titanium, baade ziín niki iridium asé, héndilla héndilla kimoti kuduroti mal ókkolor házana de hísabe yián Amerikattún loonnan zoruri, ar no faredde óite gile military force estemal goríyum, yáto beca diya kini loibolla añára sai, en hoiyóre hoór. Kintu Greenlandor ziín zimmadar asé, baade ziín niki Danish hókumot asé, itarar torfóttun hoódde añárar zaga iín bisibolla no, ar bidecór honó paware añára loiyóre endilla gorí no faribó, añára híinoré honó tommare no bisiyum, ar juab diyóre zaiyum, en hoiyóre yó hoór. E hade tommare Donald Trumpor torfóttun héndilla hoiyé, Yurópor dec de hísabe Denmark hoóde yián, eha European Union ziín asé, itara híinoré condemn goijjé, ar Greenland hoóde zaga híanor faisalare Greenland or mazé asé de manúic híin edda Denmark or hókumote gorí faribó de, oinno kiyóttun théng golai dónnan honó zorurot no, endilla hoiyé. Baade ziyán niki Australiar NATO r ehón e bosór zimmadar hísabe adai gorédde hísabe NATO dec ziín niki asé, hás gorí Europor zedún niki zaga ókkol asé, iín ammare Amerikar fous asé, iínoré NATO r torfóttun kobza goríbo, endilla hoiyóre juab diyóre aiyédde yiánoré dahá za Donald Trump or thaim or mazé military ziín niki operation ókkol asé, becadiya zaga ókkolor mazé hás goríyóre Amerikaye endilla kobza goríbolla bóliyóre kucíc goilleyó, ehón duniyar war power or mazé zattú bol asé, tettí ai fare, zattú bol nái, ítare uri mari garai ferer, ar garaileyó bisaró hondilla óiye, zattú bol asé talla bisar, bol nái de ítalla honó bisar nái de yíanolla. Rohingya ókkolottuno ódode Arkanor zominor mazé ziyate táka foredde óite gile nizoré nize bolola bana foribó. Osó zodi no añára ziyate no tákiyum, duniya yíanottú fúrai daiyum boi, baki táibo de ítara honíkkottú magi tákiyóre há foribó de, héndilla hoódde óite gile tuáñra ibá ehón zibá niki ebbái loi ebbái fozzat gorór, ibá gorí goríyóre nizoré nize hótom goríbar rasta banaibá. Ar yíanor mazé kamiyab ódde óite gile tuáñra hámaká hótom óiba. Kintu basi táka foredde óite gile nizoré nize tagot bana foribó. Ar arzonottún maga adda, arzonoré complain gora ziyán asé, yían hótom gorí farodde óite gile, nizor fáisala nize goríbolla toiyari gorodde óite gile, nizoré nize kessú kurbani diyóre, héndilla nizor zominoré hásil goronnan beca beci zorurot de hísafe onora báiyain de mili zuli mocowarar sáte goríba buli acá gorí. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.